viewers jouse kajanau salam kahin bol in ahi. Pathen thutheng ana ngailhau hite. Psalm number 90, chang 12. Hijeh chun chihna lungthim kavop uva, kahinkho nijat kasim theina diu neihil un. Vannoi leiset ahin hinsot damsot ding hi apoimo pen poi. Sum le pai apoimo pen in apang pon ahi e, sopite ho. Hausat ding apoimo pen poi. Ipi ham apoimo pen chu? Chomcha dam ding hijongle chun, nadam sung kah iti naman em? How you live your life, ti hi apoimo pen ahung hitan ahi e. Hindan them hi apoimo pen chu ahung hitan ahi e. Mihemte hon damsung ni isimkhel uva ahile, thil kisimkhel lah a akhoh pen hung hiding ahi e. Damdan dihlou a damsot hi thil kisim lah a simkhel pen chu hiding ahi e. Sotpi dam inlang, Pathen a dinga, insung a dinga, houbung a dinga, society a dinga, gamsung a dinga mi mantam lou nahi kha ahile, mi nohsah nahi kha ahile, nadamsot chu akanatna umlou ahi e na. Damsung nikho kisimkhel tina ahi e. Mihemte ho hin kum ahung thah dungjuia hi January 1st, date 1 a pat a khu diary tabanga hi ihinkho thusim hi hung kijih pan hita chu na. Diary tabanga hi date 1 a niseh a kahinkho mandan chu kahin jih ding. Kum khat a hi ni 365 um hi chu. Hiche a last pen chan gei hi kahin jih ding ahi e. Tukum a hi itobang thusim kajih ding ham, itobang diary kajih ding ham ti chu na, aban ban a hi ivet diu ahi. Damsung nikho sim dih ding dan chu point number 1 a, tonsot a damjing ding a sem ihi pouve ti hi igeldoh diu angai e. Abanin, itia thi ding koiman akihepoi. Mihem jouse hampa tobang ahi, aloupina jouseu jong hampa pah tobang bep ahi, tin asei kit in ahi e. First Peter bung 1 chang 24 a. Damsung nikho hi asot poi, kadam nikho hi asot poi ti hi het angai masapen in poimo kasan ahi e. Achuti ahile, naphat phatea naman hinam? Vannoiya hi chomcha hing ding ihiuve. Thuchih in ipi asei em tile, nikhat a pung 1 namansah ahile, nilhum in hol jongle chun mukit tapon nate ti chu na. Phat manlut dan hi het a Pathen le midang dinga mi phachom, mi mantam a hinkho man angai nahi e. Janhi a ache phat chu bolphat thei ahi tapon ahi e na. Jing nikho jong akimang thei naipon ahi e. Tua ikhut uva um, ideidei uva iman thei u na. Inop uva ahile judonna jong iman thei u. Inop uva ahile thilpha bolna jong iman thei u. Inop uva ahile mi seiset ahiloule gitlou bolna jong iman thei u. Inop uva ahile Bible simna ahiloule taona a, lasahna a, mi kithopina a jong manlut a iman thei u ahi e. Kisemphatna a jong iman thei u ahi e, hiche kum hi na. Hitia chu iman uva ahile damsung ni mangthem mi ihi diu ahi e. Chule phat sangin amangtu hi apoimo jon ahi. Eihon itaona uva chu ipi tao ham iti uva ahile, kum thah neimusah teitei in Pakai, damsel in neimusah in itiu chu. Pakai phat neipen, neidamsah in, phatthei neiboh in lang, phat pha neipe kit teitei in tia hi itaonau hi dingin kaginchan ahi e. Amavang Pathen in hichan gei hi phat eipe tauve. Kum thah jong ihin man diu ahitan ahi na. Ahivangin mihemte hi ihinkho che dan hi ivet ahile, thil lah lah a imanchat vei pen u hi phat hi chu. Amantam pen jong phat ahi e na. Khatvei ache ahile hung kinungle kit talou ahi e. Phat hi ingaichat lah uva, apoimo pen ahivanga phat tobanga imanchat vei diu hi aum kit pon ahi e. Ningkum a achesa a naphat man dan chu vetang. Nakisih ngoi ngoi na atam atam ding ahi e na. O hiti khun ana kimangcha taleng. Hilai a khun ana che da taleng. Hiche khu ana bol da taleng. Kakisih tave tia iseinau hi atam atam ding ahi e. Ahinla, hiche chu kou kit thei ahi tapon ahi na. Hijeh chun sopite ho, Tu phat inei sung u, Pathen in damna ipeh phat sung u hi, hiche sanga amantam ding aumpon ahi. Hijeh chun apoimo pen chu amangnu le amangpan itobanga hiche kum thah hi iman diu ham ti hi apoimo pen ahi ana. Hiche chu damsung ni simdih dan hung hi ding ahi. Last point a, ihinkho hi thusim tobang in jong akisei thei. Thusim sunpan achaina asem tobanga hi ihinkho kichai ni hi hung um ding ahi e sopite ho. Ipi thusim najih ding ham na, ipi diary najih ding ham? Ngainom um diary hi ding hinam? Jahnom lou diary hung hi kha ding ham? Hiche hi hinkho iman dungjuia hi hung um ding ahi e. Mosi in hiche laitah hi iti kaman ding ham tin Pathen ana dong in ahi e. Mosi in amudoh chu ipi ham tile, tu phat aman dan hin ahinkho thusim ngainom uma asem ding ahi ti hi amudoh tan ahi e. Pathen thangvah in um hen lang. Chun sopite ho, damsung nikho asot pon ahi e na. Tuhin kum ijat nanei hitam, koiman isei thei pouvin ahi. Hichun khatvei thinan eihin phah ding ahi e. Hitobang hinkho inei u ahi jeh a chu eima deidan, eima nop dan dan a phat man ding ahipon ahi e. Pathen deidan in hinkho mang leu hen, hinkho nom pen mangtu chu ihi ding u, mang dih jong ihi diu ahi ti hi isei nom in ahi e. Sopite ho, achaina dingin thi nung teng nei le gou ijat nanei em? Sana dangka nihchen ponsil ijat nanei em? In le lou thupi ijat nanei em? Ti ho hi apoimo tapon ahi e na. Apoimo pen chu pengthah mi hinam, Christa toh hingkhom mi hinam, houbung a kimangcha mi hinam, vaicha genthei aji acha dinga ngailutna nei a, Pathen deidan a hinkho mang hinam, ti ho bou hi jahnom ahung hi ding ahitan ahi. Phat hi mang dih leu hen, damsung ni simdih hung hi ding ahi e. Damsung ni simdih ahi pou a ahile, vannoi a hin nahin dan hung dih intin, nahin dan ahung dih teng le, nanat dan jong hung dih intin, nathi dan jong hung dih intin, thi dan ahung dih teng le, thi nung a hinkho man ding dan jong chu tonsot a hung dih ding ahi e ti hi isei nom uvin, nadamsel tauvin.